Aql-aɣ ihi Ccix Muḥend Ulḥusin. Wagi d asqif n Ccix Muḥend Ulḥusin, ah. Dqiqa kan. Wagi d asqif n Ccix Muḥend Ulḥusin, ihi. Ẓer ma tsellem, Ccix Muḥend Ulḥusin, usa-d akken i sin, ḍemɛeɣ si lǧiha-k cwiṭ, lbaz izedɣen leḥṣin, iḥubb-ik wis sin, daraǧa-k ḥedd ur tt-issin, ɣer ṣṣfer heggi aɛwin, ul-iw d amuḍin, tamurt ad tbeddel wiyaḍ. Beɛd-agi dima, Ccix Muḥend Ulḥusin akked Si Muḥ Umḥend, ad fell-asen yeɛfu Rebbi di sin. Nni ruḥ a Ccix Muḥend Ulḥusin. Nni-as anɛam a ccix-nni, a ccix n lewɛar. Yekkaf-iyi, ireggem-iyi, yedhem tura, iǧaweb Ccix Muḥend. Ccix-nni ɛenda mexma yelhan lwaldin-is neɣ ala. Ur d-irrepundi ara. D acu? Nni-as lwaldin ma ur ṣan ddin, dderya ad taɣ lwaldin. Lwaldin ma ḍaɛen ddin, dderya tufuk bac ad iɛeddi. Wallahu aɛlam. Ad k-ibarek Rebbi. Dagi tesmektaḍ-iyi-d yiwet a Dda Waɛcur, yiwen uqbel ad yemmet iruḥ ɣer Ccix Muḥend Ulḥusin. Ini-as a weddi, ad yapli mmi-s, ini-as atan baba-neɣ acu akken i yettmettat, ini-as yeɛni tik ad d-tazyeḍ, ad teɣreḍ 60 ḥizeb, uqbel ad yemmet. Acu i s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin? Ini-as isem-is baba-k-agi, ini-as Muḥend. Ini-as ihi Muḥend ma iḥezzeb, ula d as-d-ixdem iḥezzeb, Muḥend ma ur iḥezzeb, ula ma ur iḥezzeb. Neɣ ma le contraire. Ini-as Muḥend ma iḥezzeb, ula ma ur iḥezzeb, Muḥend ma ur iḥezzeb, ula d as-d-ixdem leḥzeb. Kima wak a Dda Waɛcur, kečč tḥemmleḍ aṭas, aṭas Si Muḥ Umḥend. Ma akka i k-d-iwɛer Rebbi ɣef Si Muḥ Umḥend, imi dagi d-myayen. Nni-as, a ṛṛay bu tlufa, tixer-ik i lmaɛrifa, ur teddu d wuṣna. Kecmeɣ lɣaba i leḥfa, fell-asen i nnfeɛ, skud leblad n Rebbi, megreɣ tejmaɛt d taffa, ccɣel-is yekfa, truta ɣer Banwiya. Ad fell-as yeɛfu Rebbi u yeɛfu-yak. Qrib d yad a Dda Waɛcur, qrib d yad. A ṛṛay-iw ay aḥnini, i iḍebbren fell-i, yefka-t umlab i lexyar. Yerra-yi-d acruf d agni, iqerreb-it maḍi, yesfil lɣab i ccwa. Ma d yiwen am nekkini i ixeddmen tigi, Rebbi yerra-tt i lmecfa. Bon, kemmi vite fait kan deffir-agi. Ɛzaz kan Dda Lḥusin Ayt Ḥmed. Bon, dagi nɛedda ɣef وعليكم. Aflo. Di leɛnaya-k ad k-sseqsiɣ. Dagi yenṭel Ḥusin Ayt Ḥmed. Ṣafi, deux, tinna d tamɣart n yemma-s. D tamɣart n yemma-s ɣur i yerna, exactement. Ṣafi, yiwen akka, yiwen akka. Swaswa. Ḥusin Ayt Ḥmed, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Deg yemma-s. Arǧu waqil. Azul fell-awen a les anciens. Wagi d lfuṭi, maɛlic. Azul fell-ak, ça va? Tzemreḍ ad tprézentiḍ iman-ik i wigi d aɣ-d-ittnezzihen? Bon, nekkni c'est la famille Derradji tlata. Derradj. Ad ibarek Rebbi. Donc, ass-agi nɛedda-d ndhem-d tameqbert n Lwennas Meɛṭub, fell-as yeɛfu. Fell-as yeɛfu Rebbi. Mbeɛd nusa-d nẓer tameqbert n Ḥusin Ayt Ḥmed, fell-as yeɛfu Rebbi. Deux héros de, yiwen la révolution, wayeḍ la fait la révolution en plein, exact, exact. Dans une autre révolution. Dans une autre révolution, exact. Ah, bon, tanemmirt, anṣuf yes-k. Allah yesselmek. Allah yesselm. Ass-agi ma nẓur tameqbert n Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Nkemmel ar taddart-agi n Ayt Ḥmed. Ḥusin Ayt Ḥmed. Atan Ccix Muḥend Uḥusin daxel, ẓer ma teẓram. Azul a gma. Azul fell-ak. Ça va? Labas, i kečč? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Acu nezmer ad nini, zzyara meqbuyin, ad xedmeɣ tsilfiḍ. Tsilfi, azul fell-awen la jeunesse. Ɛwayek vite. Tusiḍ-d ula d keččini ar ɣer-neɣ. D taddart-ik tagi? Taddart-nneɣ, nekkni juste à côté, village n Si Ɛmara. Allah ibarek, ad ibarek. Ou bien, nusa-d ula d nekkni ad nẓer ass-a Dda Lḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-inek. Tzemreḍ ad d-tiniḍ isem-ik i wigad? D Lyas, en direct. Lyas en direct, srid. Lgud yal yid-i. Wagi-nni d Karim daɣen en direct. Karim en direct, anṣuf yes-k. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-k, tanemmirt. Anṣuf yes-k lxir akken neqqar. Incallah. Ça va, ccix? Ha? Yufeg uqermud. Tzemreḍ ad tsuɣem, iwa, yawen yufeg uqermud, y a pas de problème. Ha? Yufeg-awen kan silencieux, setḥa. Lazem ad tsuɣem, yiwen sin tlata ad tsuɣem, normal. Y a pas de problème, ha, yiwen tsuɣ. Setḥam cwiya. Yufeg-awen uqermud. Ǧǧa-yak lehna. Ay sɛa ya Rebbi. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ad d-filmiɣ uksan, ad d-uɣaleɣ, neɣ? Wallah. Anwa kan nruḥ ibarek, ma ulac uɣilif. Neɣ kan acu aɣ-d-tsekneḍ dagi? Ma ulac uɣilif. D sser. Ṣaḥit. Tanemmirt. Acu mi tenniḍ, aseɛdi d afellaḥ d mmi-s, d win yeṭṭfen imi-s. Nekk aql-i am tergel wesren. La sɣimeɣ, la ɣesrem, lxir-iw ad d-yeffeɣ. Asmi akken lliɣ d mmi-tsen, xeddmeɣ fell-asen, Rebbi ad yellah. Mačči ula d ussan ɛeggsen, ya lḥeqq iɣaben deg armi d ccwa. Ṣafi a ḥbibi, d wagi i d-yebnin Ccix Muḥend Ulḥusin, ha? S la pierre, d acu-t? Climatisé, d wacu d asemmiḍ? Ha? Di tasmuḍi incroyable. L'abat-jour, ma lam kan tekkseḍ xas kkes-it. Kecmeḍ akk lḥal, l'abat-jour-agi. L'abat-jour, winna, c'est la rénovation. Mais ouais, acu d l'épaisseur, les murs. Ah ouais. Acu d tasmuḍi yellan daxel-agi? Acu d tasmuḍi? Iga deg ikaẓma taxalit, on dirait des cachettes, neɣ, hein? Cwiṭ tigi d tixxamin a ccix, ha? Dagi yekcem-it wejdid dagi, à droite-agi, ha? Amek akken i k-d-yenna Ccix Muḥend Uḥusin, mi s-nnan amek tebnuḍ d asawen, i s-yenna nekk bnuɣ d asawen i bnuɣ d akessar. C'est ça? Ha? Mi s-nnan ayɣer tebnuḍ d akessar. Ini-as ayɣer tebnuḍ d akessar, exactement. Ini-asen bnuɣ d akessar, ini-as di lḥeqq lǧil ad t-yeḥwiǧen. Ata tga-yi s dakac. Di grotte tura amek neɣ? Ah, aṭas i ṣṣret tga di gran ay ḥbibi. Ha? Oui. C'est des tunnels sous la, ha? Wayeḍ, ha? Nezmer nekcem cwiya dagi. Muqel, muqel, muqel. Ahat mazal ur d, akka mdad kan wa une ouverture à gauche-inna, par exemple. Akka ahat ur d-exploitim akk iberdan-agi. Ahat llan imerjan i yeffren. Mazal imerjan ffren. Mdad kan wa à gauche. Mazal imerjan ffren. Zik wagi yeɣleq, sagi keččem aṭaraf-nni keččem. Wayeḍ. Comme une trappe, atan yella uzay, justement, d aẓru, on dirait fermé à l'époque. Avant. Dagi tesɛa la trappe zik, officiellement, ta. Tagi tfermi, c'est un mangeoire, ccɣel win ur neẓri ara, ur yeẓri ara. Akkagi, c'est une continuité n tewwurt. Tesɛa la clim naturelle. Yiwet tasmuḍi. Waxay tura. yeɛfu Rebbi, ha? Lezzayer d tamdint yelhan a Dda Waɛcur? Anɛam. Lezzayer d tamdint yelhan. Lezzayer d tamdint yelhan, tebna s lmizan, kul azniq deg lɛessas. Aṭas n widak yelhan, rebḥen-d lwizan, kul yeqrib fell-as. Lbeɛḍ deg izenqan, di Sidi Remḍan, tafat tebɛed fell-as. Ceddak ya lfahem yeɣran, wagi yegman, leklub n tbacanat, Leqbayel yeɣṭunan, d anda Ṛuman hudden tajaddit, nnefs deg-sen ay yettuǧǧan, tebḍi yeddan ar Ṣbaḥ tudert ay aḥbib, ɛeslama-nwen. Bɣan ṣubba lbir n ukessar. Voilà, toujours deg uxxam n Ccix Muḥend Ulḥusin ihi. Dagi ad nettwali un truc ccɣel, apparemment. Hello. Semḥ-iyi kan ma ur ad ɛeddiɣ d asawen-inna. Semḥ-iyi. Ah, ur ttugad, ur ttugad. Ur ttugad. Ata yebni Ccix Muḥend Ulḥusin. On dirait les pyramides, ay atmaten. Bah, je vous raconte pas la tasemmuḍ i yellan daxel-agi, incroyable. On dirait la climatisation. Mais di berra d aɣammac quand même. Ahat c'est dû à ces ouvertures-agi yak ur neẓra ara. Je sais pas. Et l'épaisseur du mur. Akka sin-a nnas nekk bennu ayen bennuɣ d asawen, i bennuɣ d akessar, tout à fait. Iban ma ixdem les étages d asawen, ixdem autant d akessar. Lɛid ad tɛedda am waḍu. Nniɣ-as lɛid tɛedda am waḍu, kulci yettfukku, ḥaca Rebbi ad yeqqimen. Lbeɛḍ itedha seksu, ad yečč ad yeṛwu, ad yemɣafar d yeḥbiben. Mačči am ddeɛwessu, luɣeb yettru, aɛeggal gar ibermilen. Ad ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Yiwen lehhu kul. Baɛd yirna-t yekkat-nsen ixir. Lbeɛḍ yettagdi deg yemma-s. Iɛic di lḥilfa-s, waǧǧa-s fell-as d tmesxir. Mi t-id-walan yiwen wass, tbeddel liḥala-s d nndeḥ-tt. A Dda Waɛcur, akk akken aql-i weḥyaɣ di ddunit. Aql-aɣ newḥel di ddunit, lḥal d tameddit, anta d anwa leqḍa. Kecmen lɛibad tiḥarimin, regglen taḍallit, rqen iberdan n ccṛeɛ, akken nufa lḥadit, qbel-it nɛeddi-t, wagi d taxeddaɛt. Aya kan a Dda Waɛcur, iyya-d, ufiɣ agerruj, arwaḥ, ufiɣ agerruj, arwaḥ. Ccix Muḥend Racid, lbatiwa d ameẓyan. Ruḥ ɣer tala ad iẓer teččur d ddheb, ata yefk-iyi-d aman ama dduz lfani. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas a Dda Waɛcur. Wagi d Yidir n Ccix Muḥend Ulḥusin. Iɣur-it cciṭan, yessken-as-d ddheb deg umkan, ha? Yenna-yas, efk-iyi-d aman wama ddunit d lfani. Ur ḥwaǧeɣ ara ddheb-im. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Tanemmirt a Dda Waɛcur.